Haere mā fāriʻi mai teie nō te aroha i tō tātou fārerei faʻahou i te pō mahanahana nei, 15 nō te ʻāvaʻe nō Fepuare, i roto i teie veʻa parau ʻāpī nā tātou, terā mai tā tātou mau upoʻo parau. Te mau taoʻa faʻaararaʻa nō te māhū ahi ʻo tei ʻohihia e te mau mūtoʻi, e turuhia e te tāʻatiraʻa māmā nātura e tae noa atu i te mau piahi nō te tuarua nō ʻAtima, mau pehu teie e taʻitaʻihia e te vaipuʻe i te pae tahatai nō Hiti Mahana. Taui te tārena nō te hora haʻapiʻiraʻa te mau tamariʻi Pōrīnetia nei, faʻatūʻati i niʻa i teie e ravehia ra e te fenua Farāni, te ʻōpuaraʻa ture teie e ferurihia ra e te faʻatere hau nō te haʻapiʻiraʻa, e nō teie mau tau e haerehia atu ra ia tātou, nō te tuatāpapa i te tumu parau fāriʻi mai tātou ia Samantha Bonnet Tirao, e tiʻa teie e ʻohipa ra i te pū faʻatereraʻa hau nō te haʻapiʻiraʻa ʻoia tā tātou manihini i roto i teie veʻa. E nō tā tātou ʻāpito ʻuhiroʻa, e reva roa tātou i Uahuka, nō te faʻahiti mai te parau o Noho Fournier, e taʻata teie e faʻaʻohipa ra i teie tautai parauhia te hītoka, nō te tautururaʻa iho ā i te oraraʻa ʻutuāfare. Terā mau ʻahu tātou ʻa tuatāpapa mai i te mau tumu parau e faʻaineinehia mai e te mau pāpaʻi veʻa nō teie pō, haere tātou nā mua roa, e te reira i te fare maʻi ia nō Taʻaone, inaha ʻaita tāna tāpura faufaʻa i māʻitihia i teie mahana, i te reo o te tōmite faʻatere, eʻita te tāpura faufaʻa i ferurihia mai e te faʻatereraʻa hau fenua, e navaʻi nō te rapaʻauraʻa i te feiā maʻi nō te fenua nei, ʻua ruru faʻahou rātou i teie poʻipoʻi nei nō te pitiraʻa o te taime, tumu parau teie haʻapaʻohia mai e Mātai Ihorahi. 3 hora e te ʻāfa noa te rururaʻa i faʻataimehia ai. Te pārahi o te nāmero 11 ʻaita e tū ra nō te māʻiti i te tāpura faufaʻa. 28 miria e te ʻāfa te moni e hinaʻarohia. 26 miria tā te faʻatereraʻa o te fare maʻi i tāpaʻo. E tē tātarahia nei 1 miria 700 mirioni. ʻEita e ravaʻi nō te rapaʻau i te taʻata maʻi, te reo ia o teie mau tiʻa ʻaupupu. Teie rā tuhaʻa moni, ʻaita e tano atu ra, nō te mea ē, ʻaita e navaʻi te taʻata rave ʻohipa, ʻaita e navaʻi te mau mea, te mau faufaʻa nō te rave maitaʻi tō tātou ʻohipa. Nō Patrick Gagnon, mai te 2 miria e 7 miria e tuʻuhia ra, nō te pū māʻimiraʻa maʻi māriri ʻaitaʻata, ʻua rahi roa i tōna reo. ʻUa pātoʻi ana mātou, ʻaita mātou manaʻo e tuʻu 7 miria roto te faʻanahoraʻa e ʻāpī tātou, ʻua ʻite na ʻoe. ʻUa rahi te huiraʻatira te mahana, roʻohia te ʻāti maʻi e haere na ʻoe, hinaʻaro ʻoe haere te fare maʻi. Te ʻoe hinaʻaro haere teie institut. ʻUa ʻite ʻoe, parau na hia institut, te auraʻa, e te pāʻimiraʻa. Hau aʻe te 31 nō Māti, tē tiʻaturi nei te faʻatere hau, e māʻitihia teie tāpura faufaʻa. Les partenaires sociaux, j'ai discuté avec eux, on discute vraiment, c'est bien. Tē tāuʻaparau nei au e te mau tiʻa tōtiare nō te ʻimiraʻa ia i te tahi rāveʻa, ʻia tūʻati mātou nō te māʻiti i te hōʻē tāpura faufaʻa pāutuutu mau. Te faʻataimeraʻa o teie rururaʻa, te tūʻati ʻore raʻa ia te faʻatereraʻa hau nō te ea e tō te faufaʻa, tōmite faʻatere tei rurua mai te taperaʻa mahana nei. Haere roa tātou i te taime i te fare maʻi nō Taʻaone, inaha te reira tō mātou hoa pāpaʻi veʻa ʻo Mātai Ihorahi tē tonoraʻahia atu. Māta, ʻia ora na paʻi tō tāua fārereiraʻa nā roto i te niuniu paraparau. ʻUa haʻamata faʻahou te rururaʻa i teie taharaʻa mahana nei, e nehenehe e parauhia e Māta, e tupu te māʻitiraʻa i te tāpura faufaʻa i teie mahana? Terā, ʻeiaha tātou e ʻinoʻino mai, ʻaita tātou e faʻaroʻo maitaʻi mai ra i tō tātou tuahine, ʻoia hoʻi, ia Māta Ihorahi. Haere tātou i mua, i muri mai i te vero ua e te vaipuʻe, ʻua teitei noa te pehu i te pae tahatai, te tumu ia te ʻāua mūtoʻi farāni nō ʻĀrue i faʻanaho ai, i te parau nō te tāmāraʻa i te pae tahatai nō Hiti Mahana, ʻua tītauhia te tāʻatiraʻa māmā nātura i te mau piahi nō te tuarua nō ʻAtima, te fifi i ʻitehia i teie poʻipoʻi nei, i roto i teie mau pehu, tē vai nei teie nei taoʻa, e ʻoia hoʻi teie taoʻa e faʻaararaʻa nō te māhū ahi, ʻoia, ʻo tā te mau tamariʻi atoʻa i ʻohi i teie poʻipoʻi nei, te mea e nehenehe e faʻahiti e tātou, eʻita e nehenehe e faʻaruʻe i teie mau taoʻa i roto i te nātura. Esther Paro Cordet te mau haʻapāpūraʻa. I muri mai i te ua e te ʻare pūai i Mahina, i Hiti Mahana nei te mau pehu e ʻōtaʻa ai. Mais j'ai retrouvé ça, je sais pas qu'est-ce que c'est. ʻUa ʻitehia mai nāʻu i te taoʻa, ʻaita vau i ʻite tōna faʻaʻohiparaʻa, ʻeiaha e faʻaruʻe noa. Ouais, mais après, c'est les personnes qui jettent. Nā te taʻata e faʻaruʻe nei i te mau pehu i te vāhi atoʻa, eʻita te reira e tauturu i te paraneta e te tauiuiraʻa o te reva. Changement climatique aussi. Tu travailles avec des câbles, tu sais. E ʻere i te hiti mahuta nei tō te mau mūtoʻi farāni, ʻo tei faʻatupu i teie ʻohiraʻa pehu. ʻUa ʻohihia nā te mau piahi i te vāhi tāpeʻaraʻa pereoʻo teie mau taoʻa ataata roa, i au te tāʻatiraʻa Māmā Natura. Ce sont des balises avec du gaz qui E tāpaʻo faʻaararaʻa i te māhu ahi, tāpaʻo nō te ārai i te mau paturaʻa, ʻaore rā nō te pārururaʻa i te mau rave ʻohipa e ʻatuʻatu nei i te mau vāhi tē vai ra te māhu ahi. Des zones où il risque d'y avoir du gaz. Ça se branche sur quelque chose ? Oui, oui, oui. E ʻiritihia te hōʻē tītorotororaʻa. Je m'attendais à des déchets de plastique, des bouteilles de plastique. E ʻua manaʻo vau ē, e ʻohi-noa-hia te mau muhina ʻurina, te putu uira, te uaua pereoʻo, te mau mea e tiʻahia mai te pape. Te mau tāpaʻo mai te huru parauhia mai nō te māʻimiraʻa i te māhu ahi, ʻaita vau e māramarama ra i tōna faʻaʻohiparaʻa i ʻō nei. Pas vraiment l'utilité ici, quoi, hein. 440 kiro pehu ʻo tei ʻohihia, mea tiʻatiʻa roa, nō te pāruru atoʻa i te mau rave ʻohipa a te ʻoire nō Māhina, i mua i te ataata o te mau pehu. Terā te hoʻi faʻahou ra tātou i te fare maʻi nō Taʻone, tei reira tō tātou tuahine Mata i hōroʻa i te tīaʻiraʻa mai ia tātou. Mata, ʻia ora na i tō tāua fārereiraʻa i teie ahiahi nei, ʻua haʻamata faʻahou te rururaʻa a te tōmite faʻatere i teie ahiahi, e aha te mea e nehenehe e parau i teie taime? Māuruuru maitaʻi Juliano, fāriʻi mai ai te tāpaʻo tātarahapa i niʻa i te tāfifiraʻa o tā tāua faʻanahoraʻa i teie taime nei. Mai ʻō nei, te piha o te faʻatereraʻa o te ea, ʻua tupu ā te rururaʻa mai roto mai te tōmite faʻatere, tā tātou fare maʻi tupu rū i te taharaʻa mahana nei, ʻua tītauhia ia rātou nō te tuatāpapa i teie tāpura faufaʻa, nō te arataʻiraʻa i te mau faʻanahoraʻa ʻohipa atoʻa a te fare maʻi i teie matahiti nei, i roto i te mau mātuturaʻa hopeʻa, i te mau parau riʻi ʻāpī tei hōroʻahia mai i mua i tō ʻoutou tāviri i teie taime nei, e ono tei fāriʻi i nā tiʻa 11, rahiraʻa o rātou i roto i te tōmite faʻatere, tei fāriʻi i te māʻiti i teie tāpura faufaʻa, e pae tei ʻore i māʻiti, te auraʻa tei haʻapae i roto i te māʻitiraʻa o teie tāpura faufaʻa nō teie taime nei, i tae mai ai te parau riʻi ʻāpī, tei roto ā rātou i te tuatāpaparaʻa i te toeʻa o te mau parau huru rau i niʻa i te arataʻiraʻa tāpura faufaʻa o te fare maʻi nō Taʻone, ʻua ʻite tāua te faufaʻa hinaʻarohia ra, nō te tēpūraʻa i te mau rave ʻohipa, e hinaʻaro atoʻahia ra te faufaʻa, nō te pae ia o te arataʻi maitaʻiraʻa o te mau tāpura ʻohipa i reira, nā reira atoʻa te parau atoʻa, te utuutu e te rapaʻauraʻa i te feiā maʻi. Terā mai te mau parau riʻi ʻāpī, parau riʻi hopeʻa nehenehe e hōroʻahia atu i niʻa i te huru o teie rururaʻa. Rururaʻa tē ʻore ai hope atu ra i teie taime nei, mai ʻō nei i te piha ʻohiparaʻa o te faʻatereraʻa o te ea, Mata Ihoraʻi, Tahiti Nui Télévision. Māuruuru maitaʻi e Mata Ihoraʻi nō teie mau haʻapāpūraʻa, tē tiʻaturi ra tātou, e hoʻi mai ia tātou i niʻa i te huʻahuʻaraʻa nō teie tumu parau, ananahi i roto i tā tātou nā veʻa e piti. Hou tātou ʻa fāriʻi mai ai tā tātou manihini i te pae nō te haʻapiʻiraʻa, tē ʻōpua ra te faʻatere hau e faʻanaho i te hōʻē ture nō te tauiraʻa i te tārena nō te mau hora haʻapiʻiraʻa i te fenua nei. Inaha, tae mai i teie mahana 27 hora haʻapiʻiraʻa i Pōrīnetia nei, te auraʻa, nā roto atu i teie ture e faʻanahohia, e faʻatanohia te hora haʻapiʻiraʻa a Pōrīnetia i niʻa i teie hora e ravehia ra i te fenua Farāni, ʻoia hoʻi 24 hora, e tītau-atoʻa-hia te manaʻo o te mau metua hou teie ʻōpuaraʻa ʻa haʻamanarohia ai. E nō te faʻahohonu i te tumu parau, tē fāriʻi ra tātou i tā tātou manihini, ia Samantha. Samantha, ʻia ora na i tō tāua fārereiraʻa. ʻIa ora na Juliano, ʻia ʻoutou tē mātaʻitaʻi nei, ʻia ora na. Māuruuru maitaʻi i te ʻāmuiraʻa mai i tā tātou veʻa. Tāʻu uiraʻa mātāmua roa, Samantha, tātara mai noa ʻoe, e aha te tumu i manaʻohia e taui i te mau hora haʻapiʻiraʻa i ō tātou nei? Tē nā ʻō mai ra te mau parau e vānaʻa ē, ʻaita roa atu e, tē nā ʻō mai ra te mau e vānaʻa ē, nō te mau hora haʻapiʻiraʻa, e navaʻi noa e 6 hora i te mahana hōʻē nō tā tātou mau parau tamariʻi. E i teie mahana, i niʻa i tō tātou, i roto i tō tātou fenua, ʻua hau atu te mau hora haʻapiʻiraʻa. E tano teie faʻanahoraʻa i niʻa i te mau taʻamotu atoʻa, mai Tuamotu mā, Matuita mā, ʻaore rā, e rave-noa-hia i ʻō nei i niʻa Mataiʻi nei? ʻAita, teie faʻanahoraʻa nō te mau fare haʻapiʻiraʻa i roto atoʻa i te mau taʻamotu tā ʻoe i parau ra. I te auraʻa rā mai te 27 hora tā tātou e rave ra i teie mahana, e faʻatopahia mai 24 hora mai teie e ravehia ra i te fenua Farāni, tāʻu rā uiraʻa ia ʻoe Samantha, e navaʻi ānei teie hora nō te hōroʻaraʻa, ʻōpereraʻa i te ʻite i roto i tā tātou mau tamariʻi? E mea navaʻi hoʻi nō te mea teie mau ʻōpuaraʻa, ʻua hiʻo mātou te mau ʻimiʻimiraʻa a te mau e vānaʻa, ʻa tahi ia. E hinaʻaro atoʻa mātou e ʻāfaʻi atu te tahi mau haʻapiʻi i roto i te mau ʻorometua, e mea nāhea tā rātou e nehenehe e faʻananea faʻahou atu te mau haʻapiʻiraʻa i tā rātou e hōroʻa pauroa i te mahana. E 24 hora, e mea navaʻi, haere ia tātou i niʻa i teie faito. Terā e 24 hora, e i muri mai teie 24 hora, ra, mea nāhea te parau o te mau tamariʻi? Tē vai ra hoʻi te tuhaʻa a te fare haʻapiʻiraʻa, tē vai ra hoʻi te tuhaʻa a te mau tuhaʻa ʻoire. Hōʻē hiʻoraʻa, tē vai ra te tahi mau ʻoire ʻo tei manaʻo e rave i te ʻohipa i pīhaʻi iho i te tahi mau tāʻatiraʻa, tāʻatiraʻa o te tūʻaro, e nā rātou ia e feruri ānei, e mea nāhea tā rātou e nehenehe e fāriʻi mai tā tātou mau piahi ʻia oti anaʻe te mau hora haʻapiʻiraʻa. Samantha, ʻua ʻite atoʻa tāua i ʻō nei Pōrīnetia nei, ʻia tae i te tahi tau mea veʻaveʻa roa, e ʻite ānei teie tauiuiraʻa e faʻataupupū atoʻa i te oraraʻa haʻapiʻiraʻa o teie mau tamariʻi? Terā ia te ʻōpua i muri mai, nō te mea tē feruri atoʻa nei mātou te tahi mau faʻanahoraʻa ʻāpī nō te taui tā tātou mau tārena, ʻia tūʻati maitaʻi te mau hora ʻāpī, te mau faʻanahoraʻa ʻāpī, e teie tārena tā mātou e hinaʻaro e manaʻo nō tā tātou mau parau tamariʻi. Samantha, ʻaita ʻoutou i rave noa i te tahi faʻaotiraʻa mai terā, tītau atoʻahia rā i te manaʻo o te mau metua, mea nāhea teie faʻanahoraʻa? I teie pō, i niʻa i tā tātou, i roto i tā tātou ʻāfata teata Tinu TV, e haʻapūrorohia i te tahi mau haʻamāramaramaraʻa i niʻa ia Tinu TV, e ʻua haʻamata ʻana teie haʻapūrororaʻa i niʻa i te pū, i te Facebook a te DG2E. ʻIa oti i te 11 e tae atu i te 15 nō Māti, e nehenehe te mau ʻorometua e hōroʻa atu i tō rātou manaʻo, e nō reira, tē piʻi nei, tē tītau manihini nei mātou ia rātou, ʻia haere mai rātou i te fare haʻapiʻiraʻa nō te māʻitiraʻa. ʻIa oti, e faʻahoʻi mai i te 15 nō Māti te mau ʻoire te faʻaauraʻa tā rātou i haʻamau. E i te 29 nō ʻEperēra, i reira ia mātou e haʻapūrorohia ai te mau hora ʻāpī a te mau fare haʻapiʻiraʻa. Te auraʻa ra teie faʻaotiraʻa, mea rave ʻāmuihia te faʻatereraʻa, e tae noa atu i te mau ʻorometua, e nā reira atoʻa te mau metua. E, ʻoia, nō te mea tā tātou haʻapiʻiraʻa e hinaʻaro noa ananahi, nā tātou e rave ʻāmui pauroa teie ʻohipa. Māuruuru maitaʻi e Samantha i tō ʻoe ʻāmuiraʻa mai i te pāhonoraʻa i tā mātou tītauraʻa. Māuruuru maitaʻi. Haere mai tātou i teie nei i te parau nō te tūʻaro, ʻaita te fifi i roto i nā ʻāmuitahiraʻa moto e piti nō te fenua nei e ʻāfaro ra, nō te tītauraʻa iho ā i teie parau haʻamana DSP, inaha ʻua faʻaoti te faʻatereraʻa hau fenua nō te tūʻaro e haʻamana i te ʻāmuitahiraʻa Polynesian Boxing Association a Tauhiti Nena, e ʻa ono ʻāvaʻe i maʻiri tātou, ʻaita te ʻāmuitahiraʻa a Ismael Tahiata i mana, e ʻua ʻere atoʻa ʻoia i te tahi atu parau haʻamanaraʻa, mai te haʻapāpūhia mai e Andy Ebb. Tē faʻahapahia ra te ʻāmuitahiraʻa motoraʻa nō Pōrīnetia, peretitenihia e Ismael Tahiata, i te faʻaʻohiparaʻa ʻino te mau moni tauturu, tē haʻapāpū nei te tōmite faʻatere, ʻua rave maitaʻihia te ʻohipa. Tāna haʻamāuʻaraʻa, tāna tīteti parau haʻapāpūraʻa. ʻUa hōroʻa mātou i roto i tō rātou mau rima te mau puʻe parau atoʻa, tei haʻapāpū ē, terā, faʻaʻohipahia terā moni nō terā ʻohipa, ʻua faʻaʻohipahia terā moni nō terā haʻamāuʻaraʻa, ʻua faʻaʻohipahia terā moni nō terā tuhaʻa. ʻUa ʻite, ʻua taʻa hoʻi ia tātou e noa atu te mau parau haʻapāpūraʻa, haʻamāuʻaraʻa tā mātou e hōroʻa, ʻaita e haʻapaʻohia. Nō te peretiteni Ismael, e mau raveraʻa poritita teie nō roto mai te faʻatereraʻa hau fenua nō te tūʻaro. Tē tāmata nei te faʻatereraʻa hau fenua, te faʻatere hau, Nahema Temarii, i te haʻapōiri i te huiraʻatira ia mātou. ʻUa haere mātou i niʻa i te arataʻiraʻa a te ture. ʻUa oti ana ia rātou te faʻaoti ē, ʻo Tauhiti Nena tē haere, tē faʻatere mai i te moto i te fenua nei. E ʻaita nā ʻohipa maitaʻi i rave. Tē vai ra tāʻu mau parau haʻapāpūraʻa, ʻua tāʻatihia vau i te pū COPF, e i te hōʻē tāʻatiraʻa nō te ao nei. Tā Tauhiti, hōʻē anaʻe tāʻatiraʻa tāna e vai nei, te ʻāmuitahiraʻa moto nō Oteania. ʻAita ʻōna i tāʻatihia i te pū COPF. I tōna pae tē haʻapāpū nei te faʻatere hau fenua nō te tūʻaro, e ʻere roa atu te ʻohipa poritita. C'est pas moi, la ministre, toute seule qui... E ʻere te faʻatere hau noa tē tīʻaʻau nei i teie fifi. Nō roto mai i te pū IJSPF, e tīʻaʻau nei te mau faʻaʻohiparaʻa i te mau moni tauturu. E ʻaita te mau haʻapāpūraʻa i faʻataehia mai e te ʻāmuitahiraʻa motoraʻa nō Pōrīnetia e navaʻi ra. Hou noa atu te reira, te uiraʻa faufaʻa roa, e aha mau nā te tumu o te fifi, 8 matahiti te maoro? Nō te aha e vai nei e piti ʻāmuitahiraʻa? E tiʻa ʻia faʻaʻāfarohia teie fifi nō te mau māʻona nā mua roa. On a plusieurs fédérations, il va falloir qu'on s'en occupe. ʻAita te peretiteni nō te ʻāmuitahiraʻa Polynesian Boxing Association Tauhiti Nena i hinaʻaro e pāhono ia mātou, tē haʻapāpū nei ʻo Ismaël Tahiata, e pātoʻi ʻoia teie faʻaotiraʻa i mua i te tiripuna. ʻAita teie fifi i oti atu ra. Tē riti ra tātou i te taime i tā tātou ʻāpī, Tōʻu Hiroʻa. E nō teie pō, haere roa tātou i Ua-Huka, nō te fārerei ia Noho Fournier, e taʻata ravaʻai teie, mātau atoʻa ʻoia i te tautai parauhia te hītoka, ʻua mau rāveʻa anaʻe teie nō te faʻaravaʻiraʻa, nō te tauturu atoʻa raʻa i te oraraʻa ʻutuāfare, e terā rā te manaʻonaʻo nei ʻo Noho, inaha tē rahi noa atu ra te mau pahi ravaʻai e tautai nei i pīhaʻi iho roa i tō rātou fenua. Fārerei-roa-hia atu ʻoia e Matahitu Tavae. Te ʻava ika, pau te ehevahe, ehevahe, faʻaʻapu, mea ika, huetū, ika hītoka, kahi. I foʻi te ʻava ika, ehevahe, tāna pau tua e ʻite i foʻi hai. Ia. Sia i te tāna ʻava ika, hana te ehevahe, ia tāna mahana maka hoko i hana. E tāna tumu te tō tau mahi i nei, ia. Ko te uʻa. Uia nei ho tāna e ua e ue uku, ua e mame tupu aina. He a e ue uku te a me uʻa. A tēnei, nā mahina i tēnei, te mea he nei au e te kahi te pō, nā mea e mau, e tahi, e ua, tēnei nā e tākai tahi mahina tēnei a e kai nei kau te kahi, tēnei i foʻi he tāvere mamao. Tēnei ʻo mātou nei hoʻi tō mātou a e mea he pōnitie, a e ʻū tātou sepe ʻava ika nei. Kakai poti hoʻi nō mātou, he mātou tāvere, he mea e pao tā mātou kao, a e mau. Hana nui hoʻi nō mātou tēnei, ia. Te mea, tēnei hoa, i tēnei hoa mātou te tautōni e pase nei mā kōkō hoa te henua o Ua-Huka, te mea ʻo Nukuhiva. E i te pase nei mātou, e te mea heke nei mātou i Nukuhiva, e i tēnei mātou tāpō i tō mā kōkō te henua. Tēnei hata mātou hana, ʻo kotia mātou, te mea e he mātou hi, a e mau tā mātou kā. Pau nā ke tōni e te mea tihi. Tēnei ai mātou mea e peʻau he mai, ai, mea te kau ʻoia e hoʻi o Nukuhiva, hei hoʻi mā vāho, a vahi hoʻi mea mātou te henua nā te poʻi, ai, kakai ʻūpoti, pōnitie, ai, vahi nā tō. Mea tātou i niʻa i te parau nō te tūʻaro, te fenua nei te raʻatira tahito nō te pupu faʻahoropopo nō te fenua Farāni, ʻoia hoʻi ʻo Guillaume Guirado, ʻua tae mai ʻoia nō te ʻāpeʻe e ʻōpere atoʻa i tōna ʻite i pīhaʻi iho i te mau māʻona faʻahoropopo nō te fenua nei, faʻaineine atoʻa ia rātou nō te heiva nui nō Pātitifa e tupu i ō tātou nei i te matahiti 2017, 2027, terā mai te mau haʻapāpūraʻa mai roto mai i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai ʻo Riano Tefau. Allez, allez, vas-y, jusqu'au bout, profondeur. ʻAita te haʻapiʻiraʻa Guillaume i faʻaea noa i niʻa i te paraparau, ʻua haʻuti ʻoia i pīhaʻi iho i te mau taureʻareʻa nō Papeʻete, i te hiti nō te tahua haʻutiraʻa, tē faʻaʻohipahia ra te parau e nāhea ʻia taora anaʻe te pōpō. C'est un beau maillot, tu veux dire. ʻUa hope teie tere fārerei nā roto ia i te tuʻurimaraʻa i te tahi mau parau faʻaitoito e te pataraʻa hōhoʻa. Muri mai, ʻaita e haʻamarirauraʻa, tē tīaʻihia mai ra ʻoia i niʻa i te tahua Excelsior nō te fārerei i te mau taureʻareʻa i raro mai i te 16 matahiti, rātou tei faʻaineine mai i te tahi haka. E te pāpū ʻua tāpeʻahia te mau haʻapiʻiraʻa a Guillaume. C'est tous des grands passionnés, donc ça me fait plaisir. Rahi tōʻu ʻoaʻoa i te ʻiteraʻa i te mau taureʻareʻa e mea au nā rātou teie tūʻaro. Mea pūai rātou i roto i te mau tataʻuraʻa, te mea faufaʻa roa ia. Ils sont à fond dans la compétition entre eux. Et voilà, pour moi, c'est le plus important, c'est que I roto i nā poro e maha o te ao nei, hōʻē huru haʻapiʻiraʻa e faʻanahohia nei nō teie tūʻaro e ʻo tāʻu atoʻa ia e ʻoaʻoa ra. Inaha e tūʻaro teie ʻo tei taʻitaʻi roa iāʻu i niʻa i te hōʻē faito teitei, ʻua hau i te 30 matahiti i teie nei. Fait devenir un grand homme. ʻUa hope te tere fārerei o Guillaume i niʻa i te tahua nō ʻŌremu i Faʻaʻā i teie taime nei, tē tupu ra te haʻutiraʻa i rotopū i te pupu nō Faʻaʻā e te pupu nō Papeʻete i niʻa i te tahua nō Fatauʻa. Terā hoʻi, nā te atoʻa parau e faʻahope roa i te veʻa nā tātou i roto noa maʻa taime i te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai a Tēnā Milcam, ananahi e te roaraʻa nō te hopeʻa hepetoma nā Mataihora e rauti mai tā tātou veʻa, ʻia vai noa te hau e te here i roto i tō tātou mau ʻutuāfare i te roaraʻa nō te hopeʻa hepetoma, mai te peu hoʻi mā te tāmāʻa ra ʻoutou tāmāʻa maitaʻi, pō monirē tātou e fārerei faʻahou ai, te aroha ia rahi, pārahi ana ra. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.